Salut chérie, c'est Maître Vince, ça va? Je suis toujours très surpris par le pouvoir de l'imagination. C'est incroyable à quel point un peu de concentration et le fait de suivre le son de ma voix peuvent t'emmener partout où je veux. Par exemple, c'est si facile de prendre de petites vacances. Juste sur ta chaise, ferme les yeux et écoute. Pendant que je peins une image dans ton esprit et t'y emmène, tu peux visiter n'importe quel endroit dans le monde à tout moment, dans le futur ou le passé. Tu te souviens comme c'était excitant d'aller à la fête foraine ou à un parc d'attractions quand tu étais enfant? Tu te souviens de la foule de gens tout autour et de l'air chaud et poussiéreux, l'odeur de la barbe à papa et du popcorn, le soleil qui brille au-dessus de toi, si chaud. C'était tellement bon d'avoir une grande boisson fraîche et de la siroter avec une paille, sentir le soda froid sur ta langue et au fond de ta gorge, goûter sa douceur. Il fallait le porter à deux mains, le gobelet semblait si grand. Comme tous les autres garçons et filles, tu veux un ballon. Parfois tu en as un, et parfois tu n'en as pas. Et tu regardes le ballon d'un autre enfant avec envie. C'est même ta couleur préférée. Tu fais la queue, attendant d'aller sur l'un des manèges, et tu regardes le ballon. Tu le regardes dériver avec la brise, avec les courants d'air. Il flotte d'avant en arrière, sous le soleil éclatant. Regarde le ballon flotter. À gauche, puis à droite. À gauche, puis à droite. La file d'attente pour l'attraction est si longue. Tu prends une profonde inspiration et tu la laisses s'échapper dans un soupir fatigué. Tu t'ennuies tellement. Tu regardes le ballon dériver vers la gauche, puis vers la droite. Au-dessus de la file d'attente bondée sous le soleil brûlant, tu peux entendre les voix des gens dans la foule. Ils rient et parlent et crient. Tout s'estompe en arrière-plan. Tant de bavardage sans signification. Tellement de bruit, ennuyeux et si chaud. Pendant que tu regardes le ballon dériver à gauche et à droite, il cache le soleil. Oui, le soleil est juste au-dessus. Tu plisses les yeux, fixant le soleil lumineux de midi. Regarde le ballon dériver vers la gauche, couvrant le soleil, puis plus à gauche, dérivant à droite, cachant le soleil, puis plus à droite. Imagine si tu étais le ballon, et tu pourrais te voir d'en haut, un petit enfant sur le sol, la foule tout autour de toi. L'ombre ronde du ballon cache le visage de l'enfant, alors que tu dérives à droite, puis à gauche. Ton propre visage en plein soleil, puis dans l'ombre, la lumière du soleil à nouveau, et l'ombre, comme c'est paisible d'être un ballon, flottant de plus en plus haut au-dessus de la foule. Des centaines de personnes attendent leur tour pour le manège. D'autres centaines passent devant la file, des adultes tenant des enfants par la main, des personnes portant des plateaux avec de la nourriture ou des jouets gagnés aux jeux d'adresse. Tu flottes haut, si haut au-dessus de la foule, des couleurs vives partout, jaune et rouge, des tentes et des bâtiments, loin, loin, en dessous de toi. La foule bouge comme une rivière de gens, comme une rivière,
circulant tout autour et autour de la fête foraine, au-delà des manèges et des bâtiments. Comme l'eau qui coule dans une rivière, comme l'eau qui se répand entre les rochers et les arbres. La grande balade aquatique glisse si doucement dans le canal. Ça tourne, ça éclabousse, puis de plus en plus vite, rapidement, dans la chute d'eau au-dessus du bassin, splash dans le canal, et ça flotte doucement à nouveau. Ça tourne sans l'eau froide éclabousser ton visage, éclabousser ta chemise. Tu es mouillé, ça te refroidit sous le soleil brûlant. Sans le chlore, cette odeur forte et chimique, et sans l'humidité dans tes chaussures. Oui, elles ont été trempées, n'est-ce pas? Mais tu vas bientôt te sécher. Tu veux tout faire. Le manège, la grande roue, le tourbillon qui va si vite. Tu veux sentir le vent souffler sur ton visage, mais tu veux juste qu'il aille plus vite. Les autotamponneuses, tu veux sentir l'huile et le métal, l'odeur de l'ozone. Il y a des étincelles électriques au-dessus. Tu appuies fort sur la pédale, tu entends le moteur grincer, la voiture bouge de plus en plus vite, jusqu'à ce que tu frappes la voiture de quelqu'un d'autre. Ta grand-mère, ou ton meilleur ami, ou un parfait inconnu. Vous en riez tous les deux, et tu tournes et appuies sur la pédale, et tu accélères, boum, quelqu'un d'autre. Tu veux tout faire. Le grand mur d'escalade, oui, le grand mur d'escalade, de faux rochers, avec toutes les petites prises pour les pieds et les orteils, et les petites chevilles auxquelles s'accrocher. Il faut porter un harnais. Oui, autour de tes épaules et de ton entrejambe, il y a une longue corde enroulée sur une poulie, et un homme au sol qui te tient en se penchant en arrière. Il t'assure au cas où tu tombes. Tu montes de plus en plus haut. Tu veux sentir ce que ce serait sans le harnais. Tu veux escalader le flanc d'une haute falaise abrupte. Monter, monter et monter. Passer les nids des oiseaux. Et là-haut, tu peux entendre les vagues, l'océan tout en bas au pied de la falaise. Les vagues affluent, affluent, et les mouettes crient et tourbillonnent, alors que tu grimpes, montes, montes, plus haut et plus haut sur le flanc de la falaise, sans la brise froide de l'océan qui souffle sur le flanc de la falaise en dessous de toi. Elle s'élève sur les côtés de la face de grès pur, alors que tu montes de plus en plus haut vers le sommet. Tu peux voir l'herbe au sommet. Oui, il y a de l'herbe verte entre les collines, au sommet de la falaise, et tes amis sont là-haut à t'attendre. Tu peux entendre leurs cris d'encouragement, te disant de grimper. Plus que quelques mètres, tu y es presque. Le flanc de la falaise est lâche à certains endroits et s'effrite. Sans l'orteil, cédé à ta gauche. Tu t'agrippes avec tes mains, tu te rattrapes. Tiens, encore un moment, c'est bon. Tu te balances un peu tâtonnant avec tes orteils, à la recherche d'une autre prise. Un endroit pour poser ton pied, juste le bout de ton pied, si tu peux en trouver un, pour soulager un peu le poids dans ton bras. C'est si dur de te tenir juste par les mains, juste du bout des doigts. Le pied tendu qui se balance racle le flanc de la falaise. Tu cherches un endroit où poser le pied. Juste une petite crête. Tu frappes la surface de la falaise, espérant faire tenir un orteil dans le grès ferme. 1 centimètre de profondeur, voire quelques millimètres, c'est tout ce dont tu as besoin. Tes doigts fatiguent, serrent fort. Tiens bon et donne un coup de pied, juste un tout petit orteil. Là, tu sens ton pied s'accrocher. Pousse, pousse avec tes jambes. Lentement. Si lentement, c'est ça. Juste assez de traction pour donner un peu de repos à tes doigts, pour laisser ta main chercher vers le haut, vers une autre petite prise, une petite fissure juste au-dessus. Tu peux entendre tes amis au sommet crier. La prise de ta main s'effrite, creuse avec tes orteils,
Appuie ton corps contre le flanc de la falaise, serré contre la surface pour que ton poids appuie juste vers le bas et non vers l'extérieur. Accroche-toi, attends un instant, tu peux le faire. Et sens la prise de l'orteil s'effriter. Ton pied gauche glisse, et il y a plus d'une centaine de mètres sous toi, ne glisse pas. Accroche-toi. Mais tu sens le grès s'effondrer sous ton pied gauche à nouveau, là où tu as frappé la falaise. C'est juste ton pied droit et tes deux mains maintenant qui te retiennent, puis soudain tu sens que la falaise s'effrite. Le grès se brise aux deux mains. Tu griffes impuissant avec tes ongles, essayant à nouveau de gratter une prise dans la falaise, mais tout s'effondre entre tes mains. Soudain, tu te sens en apesanteur. Le vent se précipite vers toi. Le vent vient d'en bas. Tu sais ce que ça veut dire. Tu tombes. Tu es en train de tomber encore une seconde avant de toucher le sol. Réveille-toi. Réveille-toi. C'est ça, réveille-toi. Maintenant, je vais te laisser comme ça. À plus tard.